Tamassi tikilluaritsi. Tassa isiginnaartut, raatiukkut naalaartut, tamassi tikilluaritsi, tassa tusagassiortunut ullumikkut ataatsimut aggersaanitsinnut. Oqaatigisinnaavara massakkut ullumikkut nutaanik paasissutissanik pissarsinikuunnginnatta naluarput, taamaalilluta nutaanik coronamik eqqigaasunik ilaqarnerluta. Ippassaq timmisartoqannginnatta taanna peqqutaavoq. Nakorsaanerli massakkut taanna ersersalaassavaa naatsumik. Kimmi oqaatigivaa tassa tunillatsissimassunik nutaanik peqanngilaq. Massakkullu periusigut allanngortippagut, massakkullu misiligutit misissorneqartut amerlatsinnikuupput. Ullaaq maleruagassagut periutsigullu ileqqorisagut allanngortippagut. Massakkullu annerusumik amerlanerusunillu misileraatissanik misissueqqullugit. Taassuma saniatigut timmisartut apuuttartut ullumikkut aqagulu apuuttartussat ikilisarpagut taavalu Danmark ulluni 14 tullinnguuttuni timmisartut Danmarkimeertut tamarmik unitsinneqassapput. Timmisartuni timmisartullu apuunneranni tamaasa tamakku oqaatigineqassapput. Immikkut aaqqissuussaqarpugut. Peqqinnissaqarfimmi sulisunut atatillugu immikkut misissorlugit, tassa Danmarkiminngaanneersut peqqissaasut peqqinnissaqarfimmillu sulisut immikkut misissorpagut. Peqqinnissaqarfimmiillu Nuumminngaanneersut sineriammeersullu angalasussat tamaasa immikkut misissortarpagut. Massakkullu misiligutissat Danmarkimit misissortalereerniarsarivagut, kisianni suli tamanna suli aaqqinneqanngilaq. Peqqinnissaqarfimmi sukaterisoqarpoq. Tassa peqqinnissaqarfimmi pulaarsinnaasut sukateriffigineqarput. Siullermik katsorsarlutik naammassisut, katsorsarunnaarlutik naammassisut sivisunerusumik utaqqisalissapput. Taassumalu kingorna sineriammut angerlarumaarput Nuummi uninngareerunik. Nuummi ernisoqassappat, erninissamut kissaateqartoqarpat, tamanna piviusunngortissinnaanngilarput. Tamannalu navianarpallaarpoq. Tamarmillu massakkut erninissamut atatillugu nakorsamut pisariaqartitsisut soorunami isumagineqassapput. Kisianni ajoraluartumik Nuummi erninissaq periarfissaa annikillivoq, Nuuk qinerneqarsinnaanngilaq, kisianni suut tamaasa nalilersoqqissaassavagut. Tassa nutaarsiassaatikka taakkuupput peqqinnissaqarfimmeersut. Siullermik aamma innuttaasunik tamanut. Qujanarujussuaq pisortat innersuussutaat malittarisassigit. Inuit amerlanerpaarpaartaat pisortat innersuussutaat maleqqissaarlugit iliuuseqarput. Nualluut nunatsinnut anngukkiartuaarnerannut tunngatillugu ernumasut amerlinikuuqaat. Aamma amerliartornikuupput. Taamaattorli oqaatigerusuppara uanga nammineq soorunami aamma ernumavunga, taamaattorli innersuussutigineqartut maleqqissaarlugit iliuuseqaruma taava soorunami siammarnissaannut tunngatillugu pinaveersaartitsinernik peqataassaanga. Aamma taanna kaammattuutigerusuppara innuttaasut tamavimmik taanna maleqqissaassagaat. Oqaqqissuunga innuttaasut amerlanerpaartaat pisortat innersuussutaat maleqqissaarpaat. Iliuuserineqaqqusat maleqqissaarlugit. Taamaattorli akornatsinni ilaqarpugut taamatut malinninngitsinik. Malinninngitsinik. Taakkua ajuusaarnarpoq. Ajuusaarnarpoq ugguunartaatigut arlaatigut tunillanneqarsimagunik tassa siammarterisinnaassapput. Aqitaaginnaassuutaavoq. Taamaammat iluunngarlunga oqaatigeqqissavara taakkununnga malissigit. Ikinngutisi, ilaquttasi, nunaqqatisi eqqarsaatigalugit innersuutit malissigit. Pingaaruteqarpoq tamanna. Nunani allani aqitaanngitsumik ingerlanera takunikuuarput. Nunatsinni taamatut ingerlassanngilaq. Maannakkut eqqissivilluta ingerlavugut, paasissutissat paasiniaanerit allallu ingerlaaruput. Taamaammat uanga oqarusuppunga toqqissimasutigigaara sulineq massakkumut ingerlasoq naak annilaangagaluarlunga. Toqqissimasutigaara nunarput immikkuullarissuummat avinngarisimasut taamatut assigiinngitsut materiarneqarsinnaaneri aammalu upalingaarsimanermut ataatsimiittaliarsuuvoq sulillerummat. Ippassaq Nuummi tassa nassaarteqaqqimmat taanna kingunerivaa Nuuk matigallarneqartoq. Matigallarneqarnera aamma innuttaasut tigulleruppaat, toqqissillutik, eqqissillutik, inuiaqatigiillu aamma tassani eqqarsaatersuutigalugit aterpaat. Uippakajaarteqanngilaq. Qujanarlu taamatut innersuussagut maleqqissaarsimagissi. Aamma oqaqqissuunga sulisut upalingaarsimanermut suliaqartut tamavimmik suliarinermut tunngatillugu, sulilluarnerannut tunngatillugu qujassutissaqarfigaagut. Malissigit innersuussutigineqartut. Ippassaq Nuummut tunngatillugu tassa Nuuk matigatsigit Nuummiit tassa ingerlasinnaajunnaarpugut. Nuummiit Kapisilinngukarsinnaajunnaarpugut, Qeqertarsuatsiaanukarsinnaajunnaarpugut, illoqarfinni allanukarsinnaajunnaarpugut. Taanna innersuussutaannaanngilaq, piumasaqaataavoq. Aamma maani Nuummi katerisimaarnerit tamakkua 100 pallillugit inissimasut ippassaq aamma allanngortinneqarpoq, quliinnanngortinneqarluni. Aaqqissuussinerit illup iluani silamilu taakkua quliinnaasissaapput. Pisiniarfinni, pisiniarfiliassagutta taava 2 meteri ineqatigut taama ungasitsissavagut. Imerniartarfiit, timigissartarfiit, timersortarfiit, kaffiit, neriniartarfiillu tamarmik matineqarput. Taamaallaat nerisassanik piniarteqarsinnaasarpoq, taava taakkua aggiinneqartarlutik, aaneqartarsinnaallutik. Imaappoq neriniartarfinni aamma kaffiini isersimaarneq inertequtaavoq. Bussinik tunngatillugu aamma bussernerit tassa issiaviit taakkua bussit issiavigisaanni sippornagit taamatut ingerlaarteqartarnissaa aamma oqariartuutigineqarpoq. Nunatta sinnera eqqarsaatigalugu tassa tallimanngorpat unnuaqeqqanut timmisartukkut angallanneq tamaat unissooq. Aamma tassani inassutigineqarpoq nunaqarfimmiit illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmiit nunaqarfimmut angallannerit taakkua sapinngisamik pinaveersaartinneqassasut. Aammalu inuit hunnorujut pallillugit, sinnerlugit najuuttuni aaqqissuussinerit tamakku unitsinneqassasut. Imerniartarfiit, neriniartarfiit, inuit allat katerisimaartarfiat, qatserisartut inunnut najoqqutassanut innersuussaat affaannaanissaanut taanna aamma inassutigineqarpoq. Iluunngarlunga oqaqqissuunga malissigit. Pingaaruteqartupilussuuvoq tamanna malinneqarnissaa. Tassa ulluni makkunani iliuserisagut apeqqutaaginnarpoq qanoq ittut iliuuseqarnersuta siammatsaalinnissaannut tunngatillugu. Inuttut ataasiakkaatut tassani akisussaavugut. Inuiaqatigiinnut akisussaaffipput tassaniippoq. Ikinngutitsinnut, ittumut, ningiumut, aanaamut, aataamut, qatanngutinnut, sanngiitsertatsinnut iliuuserisassagut tassaniipput. Taamaammat innersuussutigineqartut maleqqissaarneqarnissaat taanna kaammattuutigissavarput. Aamma nakorsaaneq aatsaat taallatsiarpai tikitsissat taakkua oqariartuuteqarfigineqarput sapinngisartut tamaat angerlarsimaffimminnut matsikkiartussasut ullut tulliit 14. Uanga sukannernerusumik oqassuunga angerlassuusi pingaaruteqarpoq tamanna. Inuit allat akornanni akilerinnasi angerlassuusi. Taanna pingaaruteqarpoq. Nunarput siunissaa aajuna eqqartorparput. Nunat allat takusinnaavarput qanoq siammapiloortigisoq. Qanoq aamma ilanngarneqartarsimasoq. Taamaammat oqaqqissuunga tikitsissanut tallimanngorpoq tungaanut tikiartussat eqqarsaatigalugit angerlassaasi inuit allat akornanni akilerinnasi. Ippassaq maani Nuummi aamma pingaarnersiornermi tunngatillugu pisiniarfissuit taakku matineqarput. Tassa sukkanerpaamik Nuuk matiartuaartinnissaa pillugu iliuuserisat. Taamaattorli nerisassanik nioqquteqartartut, nalinginnaasunik assigiinngitsunik nioqquteqartartut taakku ammatinneqarput. Maannakkut nalilersorneqartussaassooq qanoq ittut taakkua pisiniarfiit malittarisassiinneqarsinnaassanersut. Taavalu taamaalillutik periarfissillugit ammanissaannut tunngatillugu kissaatigissappassi. Taakkua malittarisassat naatsorsuutigineqassooq aqagu ullup ingerlanerani saqqummiunneqarsinnaassasut. Bjørn tassunga nassuiaasinnaassooq. Kimmi qujanaq, siullermik oqaatigissavara. Nunat politeeqarfimminngaanniit innuttaasunut tamanut oqarfigissavakka tassa amerlanerpaarpaat tassa nalunaarutigineqartut malittarpasi, taamaammat qujaffigissavassi. Tassa aqqusinermi malinnaanitsinni tassa inuiaqatigiit eqqissisimasorujussuupput tapersersuillutillu naalakkersuisullu aalajangiissutaanut tamanut malinnaasimammat qujanaq. Puutik, pisiniarfinnullu atatillugu, upalungaarsimanissamut atatillugu massakkut, peqqinnissaqarfimmit atatillugu soorlu, tunillaanneq unitsivinneqarsinnaannginneranut atatillugu taamaammat oqaatigissavarput. Oqaatigissavarput tassa pisiniarfiit tamarmik, ulluinnarni pisiniarfiit minillugit tamarmik matunneqassasut. Taavalu suliat pillugit, misissuinitsinni Nalulersorsimavarput peqqinnissaqarfimmut atatillugu illernorsinnaanersoq assersuutigalugu immaqa pisiniarfiit allat aamma matuneqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu immaqaluunniit ammatinneqarnissaq eqqarsaatigalugu taamaammat pingaartissimavarput pisiniarfiuteqartunut pisiniarfinnullu allanut atatillugu aqagu nutaanik paasissutinik tunissaqassagut pisiniarfiit ilaat ammatinneqarsinnaasumik. Ersarissaqqinniarpara tassa aqagu unnuaqeqqanut timmisartukkut angallassinerit unissapput. Nunatsinniit nunatsinnut, nunatsinnilu angallannerit unnuaqeqqanut unissapput. Taamaallaat pisariaqavissit angallanneqartussat ingerlanneqartussaassapput. Taannalu aprilip pingajuata tungaanut ingerlanneqassooq. Naggataatigut aamma peqqinnissaqarfimmi sulisut, politiit, allallu upalungaarsimanermut tunngatillugu suliaqartut, coronamut tunngatillugu akiuiniarnermut suliaqartut, ulloq unnuarlu maannakkut sulisut, aamma ulluni tulliuttuni sulisussat qutsavigisimavakka sulilluarneranni. Tamaviaarpusi taanna tupinnanngilaq, taamaammat aamma innuttaasut iluunngarlunga tamavimmik qujassutissaqarfigerusuppakka. Tassani alloriaqataanermi innersuussutinik malinnillusi iliuuserisartakkasi oqilisaataapput. Assammi ilanngakumi kisinneqarsinnaagunarput tamakkua malinninngitsut. Taakkua aamma oqarfigeqqissagukka. Avataaninngaanniit tikissimagissi angerlarsimagitsi. Ilaquttagut, ikinngutigut, nunaqqatigut, nunarput siunissaa pillugu. Pisussaaffigaarsi. Qujanaq. Jensina. Aa, qujanaq. Nakorsaanermut apeqqutissaqarpunga, massakkorpiaq Dronning Ingrids Hospitalimi uninngasut sineriammut angerlartussat qanoq pineqarpat, aamma apeqqutissama aappaa isumannaappa sineriammi naartusut ernitinnissaat, qulakkeereerpisiuk? At folk Alle, der kommer hertil fra Danmark. Danmarkiminngaanneersut nunatsinnukartut tamarmik ullut 14 angerlarsimaqqusaassapput. Taakku aamma napparsimasut Rigshospitaliminngaanneersunut aamma taakkununnga atuuppoq. Ernisussanut atatillugu nuummukareernikuusut nammineq kissaatigalugu. Taakku kisiisa Nuummiissinnaajunnaarput, kisianni pisariaqartitsisut soorunami Nuummi ernisinnaassapput. Paasisavut naapertorlugit, soorlu assersuutigiinnarlugu erniartorsimasut mikisunik qitornallit Sanamiipput angerlarsinnaajunnaarpallutillu matusisoqarnera pissutigalugu. Taava imaappoq isumaginninnikkut aamma immikkut eqqumaffigisassaqarsimavoq meeqqat mikisut qimanneqarsimasut isumagineqarnissaat eqqarsaatigalugit. Erniartorneq pissutigalugu Nuummukarsimagaanni. Massakkut nalorninartumiippugut. Neriuppugut suliniutigut aallartitagut tamarmik iluatsissasut tuniluuttoqarujussuassanngitsorlu. Tuniluuttoqarujussuulerpallu angerlartitsisariaqalissuugut. Massakkut uninngasunnikitinneqartunut tamanut naveersaartitsivugut. Massakkullu suli katsorsartariaqartut suli nassaarineqarsimanngitsut eqqarsaatigalugu amerlatsippata. Massakkullu misiligutit amerlallit Danmarkimut nassiussuupput misissorneqarlutillu. Eqqissiimigutta taavalu iliuserisagut iluatsippata. Tassa tamannalu naatsorsuutigaarput tassami timmisartuussinerit unippata annertuumik sunniuteqartussaammata. Uagullu tassa isumaqarpugut taakkulu iliuuserisassat tunngavigalugit illersorsinnaasumik angusaqarsinnaassasugut. Du siger, I tester bredere, og I laver Oqarputit misiligutit assit amerlasoorpassuit misissorneqartut. Tassa kikkut misissorneqartarnerannut periuserisarsi nassiuersinnaaviuk? Massakkut nakorsat oqarfiginikuuagut tassa aallaaviatigut Kalaallit Nunaata avataaniissimasut ullut 14 kingullerni taakku tassaapput tunillatsissimasinnaasut kisianni aamma ersiutinik peqartariaqarput. Tassa taakkua nunanit allaniissimaneq taavalu ersiuteqarneq tassa taakku aallaavigalugit misissuisoqartassaaq. Allat Ilisimatusarfimmiissimasut taakku aamma, taakku attaveqarfigerusuppagut ersiuteqarpata. Taakkulu tassa misissorusukkatsigit. Uanilu pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu. Peqqinnissaqarfimmi sulisussat. Tassa sulisunut atatillugu. Inuit peqqissut misissortassanngilagut. Peqqinnissaqarfimmut sulisartumut atatillugu. Tassa misissortarpasippoq. Taakku misissuinerit, taakkua napparsimasutut misissorneqartassappat. Taakkua peqqinnissaqarfimmi sulisut Danmarkiminngaanneersut imaluunniit Nuumminngaanniit sineriammukartussat taakkua immikkut misissoqqaartarpagut. Taamaalioreeraangattalu aatsaat nappaateqanngippata suliartorsinnaapput. Nalunngilarput kisianni tamanna suut tamaat taamaaliornikkut suut tamaat qulakkeersinnaaginngikkippput. Imaassinnaavormi tassa nappaat kingusinnerusukkut ersiuteqalersoq takuneqarsinnaanngorlunilu. Taamaammat peqqinnissaqarfimmi sulisut tamarmik ilitsersorneqarnikuupput ersiutinik malugisaqassagunik suliffimmiinniit tunuapallassasut. Ippassaq Grønlandinngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Nuup matoqqanerani Københavnimut immikkut ittumik amigassoqarsinnaasoq. Taava pequtissaq, sooruna tamaanngaanniit illoqarfiup matoqqanerani Københavnimut amigassoqarsinnaasoq. Aap, taanna pulingaarsinnut ataatsimut akissavaa. Immaqa Henrik. Ippassaq aalajangigarput tassaavoq. Tassa Nuumminngaanniit qimagussinnaasut amerlanerpaasut qimaguppata iluaqutaaginnassaaq. Tassa nunatsinniit aallarpata taava nunatsinni ajoqutaasinnaajunnaassapput. Assersuutigalugu tuniluussinnaasut atatillugu. Tunillaassuisinnaasut taakku aallaqqissinnaappat ajoqutaanavianngillat. Taakku aallarsinnaasut tamarmik aallartinniarsarissavagut. Kisianni feeriarusuttut aallassappata taava uteqqissinnaanngillat. Taama ukua tamaani Nuummi unittooqqasut Nuup matoqqanerani. Taakkua angerlarsimaffissamik nerisassanik aningaasatigut arlaatigulluunniit ikerneqassappat? Et sted at bo. Spørgsmålet har været diskuteret. Taanna apeqqut ataatsimiinnitsinni eqqartornikuuagut, ullumikkut eqqartorparput, kommuni tamanna pillugu. Taakku inuit unittoorsimasut najugassaqanngitsut qanoq iliuuseqarfigineqassanersut kommuni nalunaaruteqarpoq, tassa ajornartorsiut ilisimavarput, nalunngilarput Nuummi nikeriaqqissinnaanngitsoqartoq. Piffissaliussaq eqqarsaatigalugu. Tassa maleruagassat nutaat, sukaterinerit nutaat, massakkut aprilip pingajuata tungaanut atuutissapput. Tamanna pillugu sivitsornissaa imaluunniit sivikillinissaa. Qanoq naatsorsuuteqarpisi? misissorpiarpassuillu qassit. Ippassaminngaanniit nutaarsiassaqanngilaq. Kisitsillu ippassaq taaneqartut eqqaamaqqassaanngilakka. Taakkulu nassaarisinnaavagut. Apeqqutit aappaa paaseqqaalaassavara. Piffissaq eqqarsaatigalugu. Tamanna nalilersoruminaatsorujussuuvoq siunissaq naluarput qanoq isikkoqarnersoq. Nunarsuaq tamaat qiviarutsigu. Tassa sapaatip akunnerata pingasunut sivisunerunissaa ilimanarpoq. Uani eqqaamassavarput nuna tamakkerlugu sulissiaruaattoqanngilaq. Massakkullu ersarissorujussuarmik anguniagaqarpugut tassa Kalaallit Nunaanni siaruattumik nappaatip siaruaannissaa suli pinngitsoortissinnaavarput. Aamma eqqaamassavarput tassa inuiaqatigiit maleruagassat malippassuk, innersuussutillu malippassuk taava tassa siaruatsitsineq pinngitsoortissinnaavarput. Kalaallit Nunaat matoqqatillugu. Kalaallit Nunaata nipissutsit aqulluarnerisigut angalanerillu nunatta iluani angalanerit aqulluaqqassaarutsigit tassa massakkut pissutsit taamaannerat maliinnarlugu angusaqarluarsinnaavugut soorunami qulakkeersinnaanngilarput kisianni iluatsissinnaavarput. Una inuussutissarsiortut ikiorneqarnissaannut suliaq. Taanna sumi imaqarnersoq nassuiarneqarsinnaava? Oqaatigisinnaavara inuussutissarsiornermut tunngatillugu suliaq maannakkorpiaq ingerlanneqarpoq. Aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat massakkut ulapputigivaat. Naalakkersuisuniit apuunneqareerpoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat tassa ullut tulliit massakkut sammeruttorpaat. Taamaammat naammasseriarpat aningaasaqarnermut tunngatillugu qanittut ikiorserneqarsinnaanersoq allatigut tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq naatsorsuutigaara maanngaanniit saqqummiiarterumaartoq piareeriarpata. Kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat aamma tassani soorunami akuuvoq. Taava taakkua suleqatigiinnerat utaqqimaarneqarpoq. Kikkunnut iluaqutaassanersoq oqaasiinersinnaava? Tassa soorunami tassani aalajangersimasumik qanittut piumasaqaateqarnersoq allatigullu Sulisitsisut Kattuffiat, SIK, KNAPK allallu tassani peqataapput inuussutissarsiornermut pisortaqarfik qanimut suleqatigivai taakkua aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik annertuupilussuarmik tassani oqaloqatigiinnipput. Jensina. Aappaa. Nakorsaanermut hotline. Meeqqanut hotlineqarpoq, inersimasunut hotlineqarpoq. Iluaqutaalluarunavipput kisianni inersimasunut hotline ulikkaartooqqarpasikkami assorsuaq misikkarikkami aamma inuit hotline inukippallaarpa? Akiniaataartarneq eqqarsaatigalugu. Tassa tamanna unamminarsimavoq. Tassa oqarasuaammik pilersitsinissaq unamminarsimavoq. Tassa taakkua telefonimut oqaluunneqarsinnaasut aalajangersimaqqissaartunik apeqqutinik akisussanngortinneqariataarput suliarisimanngisaminnik tunngasunik. Taamaammat taakkuninnga inunnik eqqortunik sulisoqarnissaq inissiinissaq ajornakusoorsimavoq. Taakkusumik saniatigut teknikkikkut tunngasut ajornakusoorsimavoq, tassa suliaq annertoorujussuuvoq. Tassa nalunngilarput. Tassa pitsaanerpaaffissaminiinngissimanngitsoq kisianni aamma nassuerutigisariaqarpoq, tassa suliassaavoq annertooq. Tassa ullormiit ullormut aqaguani taamatut pilersitsinissaq suliassaq annertoorujussuusimavoq. For lige at vende tilbage til den smittede, vi fandt i går. Ippassaq tunillutsissimasumut atatillugu. Internetsikkut inuppassuit ernumasut amerlasoorpassuupput. Taavalu tusatsiakkat amerlasoorujussuupput paasissutissallu. Nalunngilara kinaassusersiorsanata. Kisianni taakku sunillatsissimasut tusarneqartarpoq illoqarfimmiissimasut, pisiniarfeqarfimmiissimasut. Taakku tusatsiakkat atatillugu, tassa taavalu Ilisimatusarfik arlaatigut nalunaaruteqarnikuunani. Arlaatigut innuttaasut toqqissisimanerunissaannut arlaannik oqaaseqarsinnaavisi? Ippassaq oqaatigivarput. Politiit sulisut allallu atorlugit misissuitissimavagut oqaatigisinnaavaralu. Tassa taakkua nappaateqartutut uppernarsarneqarsimasut illoqarfissiorsimanngillat, illoqarfimmilu angalaarsimanngillat, tamanna uppernarsarsinnaavara. Suut tamaasa, pissutsit tamaasa ilannguteqqissaanngikkaluarlugit oqaatigisinnaavara. Ilisimatusarfimmi pissutsinut suut tamanut akulerussinnaanngilagut, tassa ajoraluartumik taama pisoqarpoq. Tassa Ilisimatusarfimmi pissutsit taamatut ingerlasimapput. Et spørgsmål til landslægen. Er der noget nyt i forhold til det der med Atortorissaarutit Kalaallit Nunaanni misissuinissamut atortorissaaruteqalernissaanut nutaarsiassanik peqarpa? Naagga, peqanngilaq. Ullumikkut ippassaq eqqaasakka tassa oqartussat tamarmik akuersipput, tassa misiligutit taavalu inuit misissorneqartussat pitsaanerusumik misissorneqartalernissaat aallartinneqassasoq. Taavalu Danmarkimut angallassinerit pitsanngorsarneqassapput, taavalu taamaaliornikkut pitsanngorsaanerup ullormit ullormut paasissutissat paasineqarsinnaasalersinnaassapput. Ilinnut aamma apeqqut. Nuna tamakkerlugu tuniluuttoqarpa? Kisianni oqaatigivat nalullugu taanna tunillatsittup aappaa qanoq tunillatsinneqarsimanersoq. Qanoq ilillusi ilisimaqqissaarpisiuk nuna tamakkerlugu tuniluuttoqanngitsoq? Tassa ullumikkut paasissutissat tuniluuttut tunillatsissimanerit pillugit paasissutissat amigaatigivavut. Peqqinnissaqarfimmi misilittakkagut tamarmik tassa tamaasa misissoqqissaassavagut, kisianni isumaqarluinnarpunga tassa amerlasoorpassuunngillat. Taamaattoqartuuppat, amerlasuuppata inuppassuit napparsimalereersimassagaluarput. Jeg skal afslutte her. Ippassiamikkunnili aallartikkattali paaseqqaaratsigit siullerli tassani oqaqqissuugut innuttaasunut qujanarujussuaq innersuussutigineqartut pisortaninngaanniit malilluarneqarmata. Illoqarfinni nunaqarfinnilu malilluarneqarput. Taanna nuannaritissaavoq. Aamma uani oqaatigissavarput ersarissarlugulu. Avataaninngaanniit tikikkuit innersuussutiginnanngilara angerlarsimanissat. Peqqussuakkit angerlarsimaqqullutit. Taanna pingaarpoq. Nunaqqatigut eqqarsaatigalugit, utoqqartagut eqqarsaatigalugit, sanngiitsertagut eqqarsaatigalugit pisussaaffigaat. Taamaammat angerlarsimagit avataaninngaanniit tikikkuit. Uani pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit tassa nunatsinni meeqqeriviit ataasinngorpat tassa ullut 14-it meeqqeriviit atuarfeqarfiit mateqqasissaassapput. Meeqqeriviit nalinginnaasumik ingerlassapput. Taamaallaat maani Nuummi immikkut ittumik tassa upalungaarsimanermut suliaqartunut meeqqanik taavalu aamma pisariaqartitsisunut meeqqanik tassa paarsinerit taakku ingerlanneqassapput pingaarutinik suliaqartut. Oqaatigissavara upalungaarsimanermut tuniluussinnaanermut ataatsimiititaliarsuup tassani malinnaalleruppoq sumi tamani. Taamaammat toqqissilluta ingerlaqqissuugut. Mianersorluta, paaraluta, ikinngutigut paaralugit, utoqqartagut paaralugit, sanngiitsertagut paaralugit ingerlassuugut. Pisussaaffipput tassaniippoq. Qujanaq takkussinnaagassi aamma naalaartunut isiginnaartunullu tamassinnut qujanaq.